Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā me mahījāye vidāne dīpālī ကျော် မြင့်မိုရ်ထွန်းသာ စက်ဝန်းအတွင်းဤစัจ java ဠာ ဤခန်းဝန်းကျင်မှာ cakkavāḷesu ယိုဇနာပေါင်း 72000 မြင့်စွာသော တောင်စัจ java ဠာ ကာရံ ကျောက်စိုက်ဝန်းရိပ်ဝိုက်သော တိုက်ဇာတိပေါင်း 10000 သော လောကဓာတ်တို့၌ vasantā ဒေဝီ တီၵော် ကင်းဆုံးမည်မျှ နေထိုင်ကြကုန်သော devatā အာဏာလွှမ်းမိုး တန်ခိုးကြီးမြတ် နတ်နတ်တို့သည် atrā ပရိတ်တရားတော်မြတ် ရွတ်ဖတ်သရေသရေရာ ဤနေရာသို့ āgacchantu အားလုံးအားလုံး ပေါင်းရုံအမျှ သတ္တပွားလျက် တရားတော်နာ လာရောက်ကြပါကုန်လော။ Munirājassa arahatā sāvakā နဲ့ ပစ္စေကမုနိ အစရှိသော မုနိတကာတို့၏ ထိပ်ပံ ရဟန်းတကာတို့၏ သရဖူ လူတကာတို့၏ ဆင်းခြေ နတ်တကာတို့၏ အဆင်းတန်ဆာ ဗြဟ္မာတကာတို့၏ ဦးရှောင် ငါးမှန်အောင်သော မင်းခေါင်မင်းဖျာ မင်းတရားကြီးဘုရား၏ saggamokkadaṃ နတ်ဝေဇယံလောကဓာတ်နှင့် နိရံရွှေဘုံဇေယျခုံသို့ လုံစေလတ်စေအကျိုးကို ပေးတတ်သော saddhammaṃ သံဝိဇ္ဇာမာနသဒ္ဓမနှင့် ပသစ္စာဂုဏ် အင်းဆုံးညီညွတ် တူးလွတ်အကျော် ပရိတ်တော်ဟု ဆိုအပ်သော တရားတော်ကို suṇantu မိစ္ဆာဝိတက် မငြင်းချက်ဘဲ ဤနတ်အာရုံ မှတ်သားနာခံကြပါကုန်လော။ Bhadantā တောင်တိုက်စကဝါ ထဝလာမှ ညီညာဖြားဖြား ရောက်လာကြကုန်သော devā devā အိုနတ်ဗြဟ္မာတို့ ayaṃ kālo ဓမ္မသဘင် စီရင်ပါရ ဤအခါသမယသည် dhammassavanakālo ကုသိုလ်စိတ်ရှင်ဇောအစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်လေးမြတ်နာကြားအပ်ရာ မင်္ဂလာချိန်ခါ ရှိပါပေသည်။ Sādhu, sādhu, sādhu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santa cittā tisaraṇasaraṇā, Ettha lokantare vā bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggasammaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattidāyakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanattha ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhehi hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapāyāgato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi-accha-taraccha-dūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. အင်္ဂုလိမာလသုတ် ဘေးတရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Parittaṃ yaṃ pana tassa nisinno ṭhānato vanaṃ, udakaṃ me vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhānaṃ gabbhaṃ uṭṭhānaṃ yañca sādheti saṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu suddhikappaṭā. Parittaṃ yaṃ pana tassa nisinno ṭhānato vanaṃ, udakaṃ me vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhānaṃ gabbhaṃ uṭṭhānaṃ yañca sādheti saṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu suddhikappaṭā. Parittaṃ yaṃ pana tassa nisinno ṭhānato vanaṃ, udakaṃ me vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhānaṃ gabbhaṃ uṭṭhānaṃ yañca sādheti saṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu suddhikappaṭā. Parittaṃ yaṃ pana tattha nītena ṭhānado vanaṃ, udakaṃ vividhāsīti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca jātā bhisaṅkhaṇe, thīrasaṅgulimālassa lokānāgīnapāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsijjhā pāṇaṃ jīvitā voropetaṃ. Tena tejena sotthi te hotu suddhikappaṭā. Parittaṃ yaṃ pana tattha nītena ṭhānado vanaṃ, udakaṃ vividhāsīti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca jātā bhisaṅkhaṇe, thīrasaṅgulimālassa lokānāgīnapāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsijjhā pāṇaṃ jīvitā voropetaṃ. Tena tejena sotthi te hotu suddhikappaṭā. Parittaṃ yaṃ pana tattha nītena ṭhānado vanaṃ, udakaṃ vividhāsīti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca jātā bhisaṅkhaṇe, thīrasaṅgulimālassa lokānāgīnapāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsijjhā pāṇaṃ jīvitā voropetaṃ. Tena tejena sotthi te hotu suddhikappaṭā. Parittaṃ yaṃ pana tattha nītena ṭhānado vanaṃ, udakaṃ vividhāsīti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca jātā bhisaṅkhaṇe, thīrasaṅgulimālassa lokānāgīnapāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsijjhā pāṇaṃ jīvitā voropetaṃ. Tena tejena sotthi te hotu suddhikappaṭā. Parittaṃ yaṃ pana tattha nītena ṭhānado vanaṃ, udakaṃ vividhāsīti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca jātā bhisaṅkhaṇe, thīrasaṅgulimālassa lokānāgīnapāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsijjhā pāṇaṃ jīvitā voropetaṃ. Tena tejena sotthi te hotu suddhikappaṭā. Parittaṃ yaṃ pana tattha nītena ṭhānado vanaṃ, udakaṃ vividhāsīti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca jātā bhisaṅkhaṇe, thīrasaṅgulimālassa lokānāgīnapāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsijjhā pāṇaṃ jīvitā voropetaṃ. Tena tejena sotthi te hotu suddhikappaṭā. Parittaṃ yaṃ pana tattha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānañce sāsati cittengane, thirassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Parittaṃ yaṃ pana tattha nisinno ṭhānato vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānañce sāsati cittengane, thirassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ rakkhatū.